Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah today we'll be looking at thermodynamic chapter 3.4 heat engine and the Carnot cycle. Okay, this chapter we'll be looking at Carnot cycle, entropy principle, isentropic process, isentropic efficiency and of steady flow device. Okay, let's remember back, refresh back what we learned last chapter. We learned about heat engine. Okay, heat engine we have four main components: boiler, turbine, condenser and pump. And we also know that heat engine operate clockwise. It operate clockwise. Okay. Then heat engine operate between two temperature reservoir, one high temperature and another one is low temperature lah. So what we want from heat engine is workout. Alright. Let's also remember about the efficiency of energy conversion efficiency, NTH sama juga dengan W net out over Q in, ataupun we can rewrite it back as 1 minus QL over QH. Okay. Ini last kita akan nampak ni lah. Okay, alright. Okay, Carnot cycle and principle. Okay, the efficiency of an irreversible heat engine is always less than efficiency of reversible. Okay, katakanlah NTH ini adalah irreversible dan Carnot ini adalah reversible. Carnot ni efficiency untuk Carnot mesti lebih tinggi daripada irreversible heat engine. Okay, efficiency untuk semua heat engine yang irreversible adalah sama. Yang reversible adalah sama. Okay, alright. Kita tengok balik Carnot heat engine. So, Carnot heat engine operate in clockwise direction. Sama ada buat plot dia in PV ataupun TS diagram. Sama ada buat plot macam ni lah. Contoh PV diagram, contoh TS diagram. Dia kita akan lukis dia operate dalam clockwise. Okay. Okay, the thermal efficiency can be write as NTH equal 1 minus QL over QH. Okay, for reversible heat engine, okay, ataupun Carnot heat engine, kalau boleh tulis juga dia punya thermal efficiency dia as 1 minus TL over TH. Okay, this is the maximum possible efficiency of heat engine lah. Yang dapat dari Carnot ni is the maximum possible efficiency of heat engine. Another heat engine must always less than Carnot cycle punya efficiency. Okay, entropy principle. Let's look at entropy principle related to the heat transfer in reversible device between the high and low temperature heat reversible at constant temperature. Okay, we have two constant temperature for Carnot cycle. We have two constant temperature, TL and TH. Okay, heat transfer is reversible device. Macam mana kita nak relatekan dia antara QL dan TH ni? Kita lukis. Kita tulis QL over QH. QL over QH equal to TL over TH, sama juga dengan TL over TH. Okay, ataupun kita boleh rewrite balik QH over TH equal to QL over TL. Okay, for cyclic process, delta Q over T sama dengan kosong. Sebab apa? Kosong sebab initial and final state dia sama. Initial dan final state dia sama. Contoh awak start pada 4, initial dia. Final awak kan, sebab dia cyclic, dia akan kembali kepada 4 balik. So, final dia akan dekat 4 juga. So, Q pada 4 tolak Q pada 4 juga. Jadi, kosong lah. Okay. Okay, entropy principle. Entropy principle is one of the properties of a point function. Okay, maksud point function ni, dia tak depends pada proses lah. Okay, 1 ke 2. Kita nak proses nak tahu nilai dia pada 1 dan 2 saja. Okay. Okay, ds, contoh ds adalah S2 tolak S1 lah. S2 tolak S1 equal to delta Q over T. Delta Q over T kat sini lah. Delta Q over T kat sini. Okay, so boleh tulis juga sebagai delta Q. Boleh tulis juga sebagai S2 minus S1 equal to kita boleh delta Q over T. Rewrite balik delta Q sama dengan T darab dengan ds. So ds ni kita tahu S2 tolak S1. So Q12 sini Q1 ke 2. Kenapa tulis Q1 ke 12? Sebab proses kita pada 1 ke 2. So Q12 equal to T darab juga dengan S2. S2 nilai S bawah ni, mana S1 kat sini. Okay, itu entropy punya principle. Alright, so okay, untuk isentropic process, apa dikatakan dengan isentropic? Isentropic awak mesti remember lah, nilai S dia sama.
nilai dia punya entropi dia sama. S ni entropi entropi. Tengok 2 pada 1 entropi dia sama, 3 pada 4 entropi dia sama. So sini adalah asentropi punya proses. Okay, the reversible and adiabatic process is called asentropic process. Okay, kat sini sebenarnya adalah juga reversible adiabatic process. Tapi sebab entropi dia sama, kita boleh panggil dia juga sebagai asentropic process. So since S2 minus S1 adalah sama, so ds sama dengan kosong lah. So S1 equal to S2. Okay, the entropy change in an isentropic relation for the process can be summarized as follow. Okay, ini antara rumus-rumus yang kita simplifikasi untuk kita. Okay, untuk pure substance, A ni untuk pure substance. Untuk isentropic process, S2 equal to S1. Okay, kalau untuk incompressible substance, untuk liquid ataupun solid, isentropic process dia T2 mana equal to T1. Okay, untuk ideal gas, untuk isentropic process dia T2 over T1 equal to V, ini adalah spesifik V1 over V2 K tolak minus 1. K minus 1. Okay, apa tu K? K adalah CP over CV. Okay, ini adalah gamma CP over CV. Okay, so awak boleh tulis juga T2 over T1 equal to P2 over P1 K minus 1 over K, ataupun P2 over P1 equal to V1 over V2 times dengan K. Okay, ini adalah 3 relation kita boleh tulislah untuk ideal gas. Okay, ideal gas. Ideal gas. Pure substance yang lain. Pure substance inilah S2 equal to S1. Okay, alright. Isentropic process of steady flow device. Okay, steady flow device. Most steady flow device operate under adiabatic condition. Okay, untuk steady flow device, kita tengok sebelah ni lah. Ada 4 steady flow device tu. Semua operate dalam isentropic punya proses. Okay, isentropic efficiency, the parameter that describe how device operate the corresponding isentropic device. Okay. Okay, contohlah kat sini kita ada turbine. Turbine actual, ideal. Okay, semua masuk P1 keluar P2, masuk P1 keluar P2. Okay. Ni ada actual, irreversible, ideal, reversible lah. Okay, kalau kita tengok graf H lawan H lawan S kat sini. So untuk 2S ni adalah adalah ideal lah. Okay, 1 daripada proses 1 kepada proses 2. Okay, turbine pada proses 1 kepada proses 2. Proses 1 pada proses 2. Kita boleh nampak dia, kalau dia ideal dari straight line saja. Okay, kalau dia actual, line dia akan lari sikit tepi kat sini 2A. Okay, 2A. So jadi work dia ada lain-lain lah. So work untuk ES tu ni, untuk S punya, untuk teori punya, theoretical punya, dia WS. Kita dapat WS work, banyak work kita boleh dapat. Tapi kalau untuk actual punya, kita dapat work dia WA sikit je, kecil. WA sikit. So nilai kat sini pun nilai 2A 2S ni pun lain. H2A pun lain, H2S pun lain. Okay. H2 ni maksud dia H exit, H1 ni H inlet. Okay. So kat sini point 1 ni adalah inlet lah, point 2 adalah exit. Okay, alright. So untuk turbine, kita punya efficiency kita boleh tulis sebagai apa yang kita nak, apa yang kita bagi kan. Okay, so efficiency dia kita boleh tulis kat sini adalah NT equal to actual work turbine bahagi dengan isentropic turbine work. Okay, WA actual bahagi dengan WS yang theoretical punya lah. Actual bahagi dengan theoretical. Kita boleh write balik sebagai, awak ingat yang kita belajar pasal turbine sebelum ni, yang work sama juga dengan H1 minus H2 kan. Okay, so boleh write balik H1 minus H2 ni A untuk actual over H1 minus H2 S untuk theoretical. Okay. Sama juga dengan compressor. Okay, untuk compressor dia prosesnya daripada proses 1 kepada 2 juga, cuma daripada bawah ke atas lah. Ya, tengok balik Carnot cycle tu lah. Untuk turbine daripada bawah ke atas. Kalau untuk turbine daripada 1 ke 2, daripada atas ke bawah. Tapi kalau untuk kompresor daripada bawah kepada atas. Sebab apa? Kita kompres lah.
Okay, alright. So proses dia inlet kat sini, outlet dia kat dua ni lah. Kalau isentropic proses, dia straight jalan je sampai ke dua ni. Kalau yang actual punya irreversible, 2A lari sikit kat sini. So kita punya work kat sini dapat WS lah. WS ni work in. Ni work dia WA. Work in dia banyak berbanding dengan WS. Okay, alright. So kita boleh tulis balik dia punya rumus, kita dapat macam ni lah. And C untuk compressor sama juga dengan WS yang theoretical bahagi dengan actual. Terbalik dengan turbine. Okay, alright. So kita tahu juga work untuk compressor sama dengan H2 minus H1. So bagikanlah H2S minus H1 bagikan dengan H2A minus H1. Okay, untuk nozzle, okay, untuk satu proses, untuk satu proses untuk nozzle, kita dah tahu juga dia punya proses ni daripada 1 kepada 2. Dia sebab kita nak keluarkan fluid tu 1 kepada 2. So bila central process dia straight line je. Apabila dia actual, dia akan lari sikit 2A kat sini. Okay, untuk actual kinetic energy 2A at point exit is less than isentropic value. Okay, kinetic energy dikatakan kat sini untuk isentropic, untuk actual lebih sedikit daripada isentropic punya value lah. Okay, efficiency are defined to be less than 1 lah. Okay, confirm lah dia sedang 1. Okay, sebab dia lebih kecil daripada yang actual punya. Sorry, yang theoretical punya. Actual tu lebih kecil daripada theoretical, so mesti less than 1 lah dia punya efficiency. Okay, alright. So macam mana nak tulis balik? So efficiency untuk nozzle. Okay, N nozzle sama juga dengan kinetic energy yang actual bagi dengan kinetic energy yang theoretical. Okay, ataupun kita boleh juga tulis juga sebagai, kita mesti ingat lagi rumus ni cuma ingat balik rumus ni balik untuk nozzle. Boleh rujuk balik nota-nota sebelum ni. H1 plus C12 over 2 over H2 is equal to H2 plus C2 square over 2. Okay, kita inlet velocity tu low, tu boleh ignore. Contohnya boleh ignore kat sini. So akan dapat H1 bawa ke sini minus H2 dapat yang ni equal to C2 square over 2. So kita rewrite balik equation kita yang ni. Yang kita rewrite balik, kita gantikan nilai C2 square over 2 ni. Okay, kita akan dapat nilai H1 minus H2A over H1 minus H2AS. Okay, so yang actual bahagi juga dengan yang theoretical. Okay, so pakai situ saja untuk hari ni. So ini adalah yang last lah, bahagian yang last, section yang last untuk chapter 3. Okay, so untuk homework awak, so sila jawab soalan exercise 3.7. Okay, kat sini kata first stage turbine receive steam. Okay, steam ini melibatkan steam, so dia pure substance lah. Okay, kena pakai table, sama ada pakai table H2O yang biasa temperature ataupun pressure, ataupun pakai menggunakan steam pada high temperature, kemungkinan awak akan pakai table untuk superheated vapor lah. Okay, with an exit pressure 600 kilopascal. Okay, 600 kilopascal dia, maksud dia pressure dia menurun lah untuk turbine. And so the stage is isentropic. The effect the kinetic and potential energy can be neglected. Okay, so kat sini awak boleh buang kinetic dan potential energy, kosongkan. Determine, so kena cari dia punya work, specific work. Okay, specific specific work of turbine. So ni unit dalam kilojoule over kilogram, dan final temperature dia. Okay, kita ingat dua benda. Awak boleh selesaikan masalah ni menggunakan problem yang saya ajar sebelum itu, yang step 6 step yang saya ajar sebelum itu. Guna step tu. Okay, problem solving method tu, guna problem solving method untuk selesaikan masalah ni. Okay, dan tengok balik ni turbine, turbine punya first law tu. Macam mana first law turbine tu? Daripada situ kita boleh selesaikan terus masalah ni. Sebab ini mudah je. Okay, dan juga kita tahu juga turbine ni adalah isentropic. Okay, ini antara hint-hint saya boleh bagi kat awak lah. Okay, alright, itu sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.